Nii, alustame siis kaasava hariduse eriala infotunniga. Mina olen Kadri-Jaan Allika ja olen õppekava juhi abi. Õppekava juht on Tiiu Tammemäe, kes on ka täna meiega siin. Tutvustan Tutvustan täna teile siis, milline on üks edukas kandidaat, kes pääseb õppima kaasava hariduse magistriõppekavale, mis on meie õppekava ja, ja kes on olulised inimesed, et te teaksite, kelle poole pöörduda. Meiega on täna ka üks vilistlane ja üks hetkel õppiv tudeng ja annan teile siis pärast võimaluse esitada ka küsimusi, mis teil tekivad. Kui teil on küsimusi jooksvalt, võite neid postitada ka foorumisse või siis sinna chati, aga nendele vastan või siis meie vastame pärast seda, kui kõik oluline info on jagatud, et esitluse ajal ei näe neid. Nii, aga edukas kandidaat siis, keda me ootame õppima? Ootame siis õppima inimesi, kellel on vähemalt üks siis eeltäidetud nõuetest olemas. Et võiks olla keegi, kes on omandanud õpetaja kvalifikatsiooni õpetajakoolituses või siis haridusteadustes ja ka kooliõpetaja või eripedagoog sobib. Või on läbinud 4-aastase nominaalajaga rakenduskõrghariduse või siis bakalaureusekraad või siis sellega võrdsustatud kvalifikatsioon õpetajakoolituses või haridusasutuses. Ja oluline selle kõige juures on see, et te töötate siis ka kooliõpetajana praegu, mitte ainult ei ole kunagi töötanud, vaid praegu. Ja alates käesolevast õppeaastast ootame ka lasteaia õpetajaid, kellel on siis koolieelse lasteasutuse õpetaja eriala ja siis sellele vastab kvalifikatsioon ka siis bakalaureusekraad. Ja oluline on sealjuures, et ta töötab ka lasteaias. See on hästi oluline meil sellel õppeaastal pidime kahjuks päris paljudele ära ütlema, kellel oli lasteaiaasutuse õppekava bakalaureusekraad olemas, aga kahjuks olid läinud tööle kooli. Et kuna meie õppekavaga koos tuleb ka vanemõpetaja kutse, siis me ei saa anda teile kooliõpetaja jaoks vanemõpetaja kutset, kui teil on lasteaiaõpetaja haridus. Et see on hästi oluline info, mida teada. Siis rõhutan veel kord, et oluline on, et te töötate samal ajal ja et teil oleks ka eelnevalt vähemalt 5-aastane õpetaja või tugispetsialisti ametikohal töötamise kogemus. Ja kui te töötate haridusasutuses, teil on kvalifikatsioon olemas, aga te võib-olla täidate parajasti haridusasutuse juhi rolli või eripedagoogi tööd teete või tugispetsialisti tööd seal koolis või lasteaias, siis on oluline ikkagi, et te täidate ka õpetaja või eripedagoogi ülesandeid, et teil oleks otsene kontakt klassiga. Oluline info on veel, et teil oleks eesti keele oskus vähemalt C1 tasemel ja te läbite edukalt vastuvõtueksami. Natukene õppekavast. Et õppekava maht on siis 60 ainepunkti ja on osakoormusega ning kestab 3 semestrit. Lõpetajale siis, nagu ma juba mainisin, omistatakse vanemõpetaja kutse tase 7 ja sinna juurde on siis valitav kompetents hariduslike erivajadustega õppija toetamine õppeprotsessis. Ja kuna õpe on ainult 3 semestrit, siis see tähendab seda, et ta on üsna intensiivne. Seega on hästi hea, kui te ikkagi oma tööandjat ka informeerite, et te õpite ja et ta oskaks arvestada sellega, et see õpe saab olema intensiivne ja teil võib olla vajadus teha muudatusi oma tunniplaanis. Õppekava eesmärk on siis toetada õppijaid kaasava hariduse rakendamisel haridusasutuses nii organisatsiooni kui ka õpperühma tasandil. Ja õppeväljunditeks on, et te siis teate, mis on kaasava hariduskorralduse põhimõtted ja kuidas saab neid rakendada, tunnete arengu ja õppimise põhimõtteid ja sealjuures märkate õppijate vajadusi ning oskate vastavalt sellele kohandada siis ka õpikeskkonda, tagades siis õpitõue ja eduelamuse oma õppijatele. Sinna juurde oskate kujundada emotsionaalselt ja sotsiaalselt turvalist klassikliimat ja tunnete peamiste koostöövõrgustike toimimise võimalusi ja oskate neid ka rakendada.
ja kuna vanemõpetaja tase eeldab seda, et õpetaja juba toetab ka teisi kolleege ja on nii-öelda mentoriks oma kaaskolleegidele, siis õppekava üks eesmärkidest on ka see, et te toetate kolleege ja nõustate lapsevanemaid kaasava hariduse rakendamisel. Õppekava ise on siis dokument, kus on kirjas kõik õppekava eesmärgid ja õpiväljundid ning nominaalne kestvus, alustamise ja lõpetamise tingimus ja õppeained ja ta koosneb moodulitest, kus siis on kohustuslikud ja valikained ja lisaks on ka vabaainete moodul. Ja õppekava lõpeb siis lõputööga. Erialaained on teie õppekaval 39 ainepunkti ulatuses. Vabaineid saate 6 ainepunkti ulatuses valida ja lõputöö annab teile siis 15 ainepunkti. Kohustuslikudeks aineteks on teil kaasav haridus, areng ja õppimine ja sotsiaalemotsionaalsed oskused klassiruumis. Kõik ained annavad 6 ainepunkti ja lõpevad eksamiga ja kohustuslike ainete mooduli eesmärk on luua võimalused siis kaasava hariduskorralduse mõistmiseks ja rakendamiseks ja haridusvaldkonna rahvusvaheliste ja kohalike spetsiifiliste teadmiste, kogemuste ja suundumuste omandamiseks ja kriitiliseks analüüsiks ning toetada siis teie kui õpetaja professionaalsuse kujunemist, kompetentsust praktilises töös õppe diferentseerimisel. Ja siis see kohustuslik moodul koosneb siis kohustuslikest ainetest ja valikainetest ja need 3 kohustuslikku ainet on teil kõigil vaja läbida. Ja siis on meil ka valikained, mille hulgas siis on suunitlus kas siis lasteaednikele või kooliõpetajatele. Ja siis nende hulgas saate valida kaks ainet, mida te oma õpingute jooksul soovite läbida. Ja nende nii kohustuslike kui valikainetega siis taotletakse, et te teate neid kaasava hariduskorralduse põhimõtteid ja tunnete arenguõppimise põhimõtteid, oskate planeerida, analüüsida ja hinnata oma isiklikku tööd ning kavandada sellest lähtuvalt ka enda arengut ja olete valmis siis toetama nii kolleege kui lapsevanemaid kaasava hariduse rakendamisel. Siis nagu ma juba mainisin, on teil üks kohustuslikest moodulitest teadustöö alused. Selle eesmärk on siis luua võimalused teadustöö põhimõtete ja teadusparadigmade ning uurimistöö protsessi loogika mõistmiseks, luua võimalused uurimistöö läbiviimiseks ja vajaminevate kaasaegsete teoreetiliste ning metodoloogiliste teadmiste ja praktiliste oskuste arenguks. Et see moodul koosneb siis kahest ainest, on praktika teaduspõhine uurimine, arendamine, mis annabki teile väikese sissejuhatuse ja mõtte sinna suunda, et mida siis oma lõputööks teha ja on uurimisseminari aine, kus te siis saategi tutvuda juba spetsiifilisemalt meetoditega ja ülesehitusega, kuidas oma lõputööd tegema hakata. Et kogu see protsess on siis toetatud nende ainete kaudu. Ja lõputöö samuti koosneb tegelikult kahest erinevast ainest. Üheks on siis õpetaja professionaalne areng, mille jooksul te siis panete kokku oma vanemõpetaja kutseportfoolio. Ja teine aine on siis lõputöö, milleks saab siis olema tegevusuuring, et te teate juba ette mõelda. Tegevusuuring on siis selline uuring, kus te uuritegi iseenda tööd ja et ei pea hakkama õpingute kõrvalt veel ühtegi lisaülesannet täitma, lisauuringut täitma, et te saategi iseenda töö jaoks siis mõelda lähtuvalt sellest oma probleemile, mis teil on seal, mida te lahendada soovite ja siis te saate samal ajal, kui te õpite ja tööd teete, valmis kirjutada vaikselt oma lõputöö ka. Siis on teil olemas vabaainete moodul ja Tallinna Ülikoolis on selline erialasid lõimiv uurimus, mis on siis eluaine ja meie ülikoolis on see kohustuslik õppeaine
ja ta tavaliselt toimub siis 6-liikmelistes rühmades ja selle eesmärk on siis see, et saavad kokku väga erinevate erialade inimesed ning kuna teie vanemõpetajana peate nii ehk naa tegema koostööd väga paljude erinevate inimestega, et siis see annab teile võib-olla võimalust veel proovida läbi, kuidas siis teha erinevate teiste erialade esindajatega koostööd ja kuidas leida ühine keel, kui me võib-olla päris ühises infoväljas igapäevaselt ei tööta. Nii, ja siis natukene vastuvõtueksamist ka, et vastuvõtueksamid toimuvad meil 2. juulil ja 3. juulil ja me võtame vastu 25 üliõpilast. Selleks, et vastuvõtueksamile registreerida, tuleb siis teha avaldus SAIS keskkonnas ja sinna siis laadida ka motivatsioonikiri. See põhi on ka olemas, et see motivatsioonikiri tulekski täpselt sellele põhjale vormistada. SAIS-i tuleb lisada kindlasti väljavõte EHIS-est enda töökogemuse tõestamiseks, et kui kaua ja kus asutuses te ikkagi tööl olete olnud. Ja siis on meil kutsesobivusvestlus ja enne kui te vestlusega alustate, saate te ühe inglisekeelse artikli lugeda 10 minutit enne vestluse algust ja pärast toimub siis komisjoniga selle alusel lühike eestikeelne vestlus, mis te sealt lugesite, mis te teada saite. Et selle vestluse eesmärk ongi selgitada siis välja teie varasem töökogemus ja õppimise kogemus ja kindlasti ka motivatsioon siis õpinguteks ja erialaseks tööks. Sellel vestlusel on siis hea, kui te saate ennast tutvustada, jagada oma varasemat teekonda, kuidas te olete jõudnud siiamaale ja kindlasti on meil teile küsimusi hariduse valdkonnast, kaasava hariduse päevakajalistel teemadel ja kindlasti tasub tutvuda meie õppekavaga ja ka vanemõpetaja kutsestandardiga, sest ka nende kohta me kindlasti teie käest küsime, et see ei tuleks teile siis üllatusena. Nii, ja kui siis vastuvõtueksamen on edukalt läbitud ja õpingud algavad sügisel, siis esimesel semestril, nii, mingil põhjusel ei liigu, esimesel semestril saavad teil olema kohe kaasava hariduse aine, areng ja õppimine aine, praktika tõenduspõhine uurimine ja arendamine ning siis vastavalt sellele, kas te olete kooli- või lasteaiaõpetaja, siis saate valida, kas õpiraskustega õpilase toetamine või hariduslike erivajadustega õppija toetamine. Siin on jaotus, nominaaljaotus, kuidas ained jagunevad, et suurem rõhk on siis ikkagi esimesel ja 2. semestril ja siis 3. semestrisse jääbki tegelikult teie lõputöö kirjutamine, et saate seda siis rahulikult toimetada. Õppesessioonid, et te teaksite arvestada, toimuvad neljapäeviti ja reedeti üle nädala, kuid kuna õpe on siiski intensiivne ja iseseisvat tööd on väga palju, siis võib-olla on mõistlik arvestada sellega, et need üle nädala neljapäevad ja reeded, kui õppetööd ülikoolis kohapeal ei toimu, et need võib-olla võiksid siis jääda nende iseseisvate tööde tegemiseks, et teil jääks ikkagi aega ka puhkamiseks ja perega olemiseks. Et kui te neid ainepunkte vaatate, siis võib-olla on oluline teada, et üks ainepunkt võrdub 26 tundi tööd ja sinna alla läheb siis kontaktõpe ja kõik muu veel, mida teil on vaja teha. Et iseseisvad tööd on lugemistööd, on praktilised ülesanded ja vahel on vaja rühmatöid teha, et kindlasti ei tasuks lükata kõiki kohustusi kuskile semestri lõppu, kus kõik tähtajad on, vaid et hajutada õppimist ja võimalikult hästi planeerida oma aega, et jõuaks kõik asjad tehtud. Tunniplaanid peaksid valmis saama jaanipäevaks, seega selleks ajaks, kui vestlused algavad, peaks see olema juba teile nähtav, et te saate juba enne seda tutvuda, kas see on tehtav ja kas kõik asjad mahuvad plaani. Tunniplaani leiab siis Asiost. Ma saan teile seda ka kohe näidata. Asio leiate ülikooli kodulehelt. Küsin üle, kas on näha ülikooli leht, panin ette praegu.
ja väga hea, et kui lähete Tallinna Ülikooli kodulehele, siis siin üleval on login ja siit saate valida näiteks õis 2, kui te tahate õppekava uurida, aga tunniplaani leiate Asiost. valite Asio, siis on siin üleval õppetöö ja üritused, ei, vabandust, ainekalendrid õppetöö ja üritused ikka. ikka õppetöö ja üritused, ja, aitäh. ja magistriõpe. Võtate siit magistriõppe, sest kaasav haridus on magistriõpe ja leiate siit siis tähestiku järjekorras kaasava hariduse õppekava. Võtame esimese õppeaasta, sest puudutab teid rohkem ja siit ma lähen 1 aasta tagasi ja võtame siit september, siis te saate vaadata, kuidas nägi välja selle, selle aasta tunniplaan alguses, et saate siin siis tutvuda, kui uus tunniplaan on välja tulnud, et millised tunnid ja mis päevadel saavad olema. ja ma näitan teile selle õppekava leidmise ka jälle siitsamast login, õis 2 ja siin on vasakul ääres õppekavad. võtate jälle magister, Haridusteaduste Instituut ja leiate siit kaasava hariduse õppekava. see on see viimane ja siis saate siin tutvuda, milline on kaasava hariduse õppekava, millised ained tuleb läbida erinevates moodulites ja mis on nende moodulite eesmärk ja siin samamoodi on olemas ka nominaaljaotus, mis semestril, millised ained toimuvad. nii, paneme selle eest ära. ja siis mul ongi suur rõõm anda sõna meie vilistlasele Mare Tallale ja kohe, kui Mare on jaganud oma kogemust, saab sõna meie praegune tudeng Kadi Valder. nii, Mare, ma lõpetan jagamise ja võimalus on sinul. Ja aitäh. Tervist teile kõigile. Kui Kadrian palus mul rääkima täna tulla siia, siis ma olin hea meelega nõus, sellepärast et minu 1,5 aastat kaasava hariduse erialal olid äärmiselt põnevad. Ma sõnastasin enda jaoks täna 3 küsimust, miks, mida ja kuidas. Nii et kõigepealt siis, miks ma üldse sinna erialale õppima läksin? Esimene põhjus oli see, et mul oli magistrikraadi vaja. Et olin ammu otsinud erialasid, kus seda omandada, aga mitte ükski nagu ei kõnetanud varem ja kui see kaasav haridus tuli, siis ma teadsin, et see on midagi mulle, sest minu õpingud jäid sinna 90ndate aastate keskpaika, kui ma sain siis rakendusliku kõrghariduse, nii et magistrikraadi mul ei olnud, kuigi ma õpetajana võisin töötada. Ja kuigi mul oli vanemõpetaja kutse olemas, siis tegelikult oli ka päris motiveeriv saada siis eluaegne vanemõpetaja kutse. Siis muidugi oma teadmiste uuendamine, sellepärast et see, mida me õppisime 30 aastat tagasi, see enam tänapäeval ei kehti. Nii et see oli ka väga mõjuv põhjus, miks siis õppima asuda. Siis eneseareng kindlasti ja hästi oluline siis oma tööriistakasti täiendamine. Ning võib-olla kõige olulisem ka see, et seesama tunne ja intuitsioon, et mida ma koolis ja klassis tegin, et kas see on nüüd siis ka teaduspõhine või mitte, et mul oli vaja seda kinnitust saada. Mida me õppisime ja mis minu jaoks nagu kõige vajalikum oli? Seesama õppimise ja arengu psühholoogia tegelikult oli vast kõige olulisem, sellepärast et kui ma ei tea, kuidas see õppimine toimub, siis tegelikult on mul väga keeruline tõhusalt oma tööd klassis õpetajana teha.
siis õpiraskustega laste kaasamine, sest kui mina õppisin omal ajal, siis sellist teemat ei olnud ja kõik see, mida ma seal klassis tegin, siis tegelikult oli see nagu pigem leiutamine ja oma kõhutunde järgi otsustamine, aga sellist teaduspõhist asja nagu ma ei olnud saanud, nii et ma tahtsin seda kindlasti. Ja võib-olla see õpetaja eneseareng ja oskus läbi enesereflektsiooni siis määrata oma arenguvajadusi, see oli ka väga-väga oluline meie jaoks. Ja mis siis tegelikult kõige olulisem vist minu jaoks oli see, et ma sain tõuke minna edasi süvitsi ja ja uurida siis põhjalikumalt seda, et mida ma sealt siis klassis teen. Ja pärast ülikooli lõpetamist tekkis mul endal tohutu soov ennast täiendada, edasi uurida ja praeguseks olen siis Tallinna Ülikooli Õpetajate Akadeemia külalislektor. Nüüd kindlasti hästi põletav küsimus on see, et kuidas leida seda aega oma põhitöö kõrvalt ja pere kõrvalt. See on hästi keeruline, aga absoluutselt mitte võimatu. Et kõige suuremaks oskuseks vist minu puhul kujuneski see aja planeerimise oskus, et ma ei jätnud oma asju viimasele minutile, vaid ma tegin seda niimoodi pidevalt, pigem varem kui hiljem ja sain kõik oma asjad tehtud. Ja see ülesannete tegemine, mis me seal ülikoolis saime, need ülesanded, see soodustas tegelikult hästi palju meie koostööd oma kolleegidega, sest enne neid õpinguid ma kohe kindlasti nii palju oma kolleegidega ei suhelnud. Ja hästi oluline tegelikult nende õpingute läbimisel oli see sisemine motivatsioon, et kui ma ikka ise midagi väga tahan teha, siis ma saan sellega hakkama ka. Nii et minul on tõeliselt meeldivad kogemused ja need teadmised ja oskused, mida ma ülikoolis sain, need on mulle hästi palju kasuks tulnud. Nii et kõik, kes veel kahtlevad, siis minge õppima. Aitäh! Aitäh, Mare! Kadi? Ja tere, mina olen siis Kadi, tudeng hetkel, rõõmus ja rõõsa tudeng, et plaanisin samamoodi siin samadele küsimustele vastata nagu Maregi, et miks ma läksin ja kuidas ma vastu pean ja mis mul mõtted edasi on. Aga ma mõtlesin, et ma natukene räägin ka sellest, et kuidas ma selle erialani üldse jõudsin. Et minu taust on see, et ma olen lasteaiaõpetaja tegelikult, et mul on laste alushariduse pedagoogika bakalaureus ja ma olin olnud kodus 5-4 aastat ja tuli aeg hakata minna tagasi tööle ja siis ma hakkasin mõtlema, et nojah, et ma sellest magistrist olin kaua unistanud, et äkki me siis nüüd teeme selle magistri ära ja ma läksin katsetele alushariduse pedagoogika magistrisse ja ma mõtlesin, et miks nagu ainult ühega piirduda, et võtame siis midagi veel ja ma vaatasin, et see kaasav haridus, mul on endal HEV laps, kaasav haridus minu jaoks on tegelikult väga selline oluline, veidi isegi põletav teema ja ma lugesin seda kaasava hariduse tutvustust ja mõtlesin, et okei, et kui ma alusharidusse sisse ei saa, et siis see oleks küll nagu päris hea variant ja ma siis kandideerisin siis korraga ka sinna ja juhtus nii, et sellel päeval, kui ma pidin minema alushariduse vastuvõttu või selle kutsesobivusvestlusele, sama hommikul ma sain teada, et ma sain kaasavasse haridusse sisse ja ma pidin hakkama otsustama, et mida ma siis teen.
ja ma ei osanud otsustada ja siis ma mõtlesin, et okei, aga ma sõidan sinna vestlusele ära, ma tee peal äkki mõtlen välja ja ma tee peal mõtlesingi välja, et ei, see kaasav haridus on ikkagi rohkem minu veregrupp ja ma läksin Tallinnasse, võtsin endale toreda kohviku treti ja tähistasin siis seda, et ma sisse sain. Et minu teekond läks ja nii ja tegelikult ei tööta ma enam lasteaias, et nüüd ma töötan koolis ja mul on sellest erialast hetkel juba niivõrd suured kasud sees, ütleme niimoodi, et ma saan kõike seda, mida me praegu õpime, väga praktiliselt kohe oma igapäevatöös rakendada. Ehk siis, ma töötan 1. ja 6. liitklassi klassiõpetajana. Mul on selline tore kirjuseltskond, kus on HEV-lapsi ja tavalapsi ja ma pean õpet kohandama kuskil 4 lapsele iga päev. Ja kõik see, mida ma õpin põhimõtteliselt igapäevaselt ülikoolis, ma saan selle rakendada oma igapäevatöösse. Ja see on nagu selline kõige suurem nagu pluss minu igapäevatöö mõttes. Ma panin endale kirja siia, aga kui ma hommikul mõtlesin, et mida ma siis nagu veel rääkida võin, et üks suuri plusse selle õppe juures minu jaoks on meie kursusekaaslased, et meie loengud, seminarid ei ole kunagi sellised, et me vaikides kuulame või noogutame kaasa, vaid meil on hästi elavad arutelud, meil on hästi elavad kogemuste jagamised, meil on toredad õppejõud, kes seda kõike ka toetavad, et nad lasevad meil vahepeal ka vaielda, sest et on teemasid, kus me võime minna veidi tulisemaks võib-olla, sest et kogemused on inimestel erinevad, meie taustad on erinevad, meie mõttemaailmad on erinevad, et vaidlusi on meil olnud hästi mõnusalt edasiviivaid, et see on nagu selline suur pluss, sest et see on ilmselt ükskõik kus kohas ka ju tööl, et kui sul on tore seltskond ümber, sul on motivatsiooni rohkem ja sa naudid rohkem kogu seda protsessi. Ma vaatan ruttu, mis ma veel endale panin. Mare rääkis nendest ainetest, mis tema jaoks olid nagu hästi olulised. Tegelikult ma pean ütlema, et minul on täpselt samad ained, et samamoodi see areng ja õppimine, et kuidas see laps ikkagi õpib, kuidas ma temani jõuan, kuidas ma peaksin mingisuguseid asju edasi andma, millistes olukordades oleks mul mõistlik ise üldse suu kinni panna ja mitte end peale suruda, lasta lapsel kuidagi mingisugused protsessid ära protsessida. Et see on kasulik aina ükskõik millisele õpetajale, ka lapsevanemale, ükskõik kellele, et neid asju on vahel vaja lihtsalt meelde tuletada, et eks sa iseenda peal ka näed, millal sa oled vastuvõtlikum ja millal sa ei ole. Et selline hästi tore nagu meeldetuletus selle aine puhul ja õppejõud samamoodi oli hästi tore. Ja õpiraskustega õpilase toetamine, et põhimõtteliselt ikkagi absoluutselt iga päev ma seda kõike rakendan, kasutan, me teeme hästi praktiliselt kõike läbi. Sellist nagu lihtsalt teooriat meil ei ole, kogu aeg on käed küljes, kogu aeg me analüüsime, kogu aeg me katsetame ja saame alati tagasisidet, kuidas läks, mida parendada, mida märgata, mida vaadata. Et jah, et need on need ained ja mis veel? Ma tahtsin lõputööst rääkida natukene, see on nii bakalaureuse kui ka magistris tegelikult selline muret tekitav teema tõenäoliselt nii ühele kui teisele. Et kaasava hariduse erialal on nii, et selle lõputööga sisuliselt te saate tegelema hakata kohe alguses või vähemalt te saate hakata oma mõtteid sinnapoole settima. Et te ei pea hakkama kohe küll teemat valima, aga te saate hakata, sammud lähevad sinna suunas kogu aeg, et selle tegevusuuringu kirjutamine on hästi toredasti ja mõnusalt ära jagatud selle 3 semestri peale, et oleks nagu see pinge, see lõpupinge nagu kaob ära, et sellesse viimasesse semestrisse, 3. semestrisse jääb selle lõputöö või selle tegevusuuringu kõige põnevam osa, ehk siis see reaalne uuring ise. Et enne seda sa oled kõik selle teooria ja kõik ära teinud ja siis seal lõpus on see kõige põnevam, kus sa saad siis päriselt hakata uurima seda, mida sa uurima tahad hakata. Et
selline loogiline ja pehme, ütleme niimoodi, on kogu see lõpuosa, et jah, loomulikult magister ei ole selline möödaminnes tehtav asi, et see ikkagi nõuab keskendumist ja see nõuab tööd, aga magistrisse minek on ju ka läbimõeldud otsus, et sa ju tegelikult justkui oma mõtted juba sinna suunas ikkagi oled pannud. Et jah, et mina isiklikult väga soovitan, ma olen väga kehv nagu müügimees, aga mina väga soovitan seda eriala, et me oleme kursusekaaslastega ka rääkinud, et me oleme tõesti väga rahul. Me ei oleks arvanud, et me nii rahul oleme, aga me oleme, et me saame sealt täpselt seda, mida meil vaja on ja me saame sealt täpselt seda, mida me otsima tulime. Et jällegi selle sama aine areng ja õppimine koha pealtki, et sa saad kohe nagu kõik selle ära rakendada, mida sa õpid, midagi sul meelest ära minna ei saa, sul on kogu aeg midagi töös ja see tuleb sulle ainult suuresti kasuks. Et igaks juhuks enne, kui ma aitäh ütlen, ma korra vaatan üle, ega ma midagi ei unustanud. Et jah, nii. Ja ühe plussina veel see, et ma saan, mul on praegu teadmisi nii palju, et ma saan aidata ka kolleege, et meil on väike maakool, pigem sellised vanemad õpetajad, kelle jaoks kaasav haridus kui selline on üldse selline väga veider asi, millest tegelikult väga täpselt nad aru ei saa, et mida see siis ikkagi tähendab, et ma saan neid aidata, ma saan neid nõustada, suunata, saan mingeid nippe anda neile, mingisuguseid uudseid lähenemisi, mille peale nad võib-olla ise pole tulnudki veel. Et jah, et nagu ma enne ütlesin, kaasav haridus on, mulle tundub minu veregrupp, mulle see väga meeldib ja mina igal juhul soovitan, et kui sa juba siin infotunnis oled, järelikult see mõte ikkagi kuhugile sinnapoole juba liikumus on, et julgelt astu see samm edasi ja mine tee need katsed ka ära, et tegelikult ka on väga tore eriala. Nii et aitäh. Aitäh, Kadi. Ma usun, et Kadi ja Mare on valmis ka teie kõikidele küsimustele vastama, mis pärast peaks tulema. Nii, aga mul enam väga palju siin jagada ei ole. Et näitan teile ära ka mõned olulised kontaktid, et kui teil on veel mingeid küsimusi ennem kandideerimist, et siis leiate neid ülikooli kodulehelt. Saate kirjutada Tiiule, minule ja siis on õppekorralduse spetsialist ja Aili Tamm samamoodi oskavad vastata erinevatele teie küsimustele. Ja nüüd ongi võimalus vastata teie tekkinud küsimustele. Ma võtan kõigepealt ette need juba, mis tekkinud on, teised saavad oma mõtteid seedida veel nii kaua. Nii, kas õpetajana töö alla läheb ka tudengite õpetajaks olemise aeg ja või huvigruppide õpetajaks olemise aeg, diplomitööde juhendajaks olemise aeg? Tiiu, äkki sa oskad aidata, aga ma tahaks öelda, et ei lähe, sellepärast et te peaksite ikkagi päriselt töötama asutuses ka praegu õpingute ajal, mitte see hetk, kus te kunagi midagi teinud olete. Ja ma võin täiendada, ma olen siis praegune õppekava juht. Tõepoolest ütleme, et alustame sellest, et mis haridus teil on, kus te töötate, kas teil on olemas juba õpetajakoolituse haridus ja töötate koolis ja sealhulgas te olete olnud siis ka ütleme huviringide õpetaja ja midagi muud ka või ütleme, et mis nagu see baas on, et diplomitööde juhendajaks olemise aeg kindlasti ei ole võrdne õpetajaks olemise ajaga. Rõhutan seda ikkagi, et meil õpetajad saavad vanemõpetaja kutse. See tähendab, et nad on õppinud õpetajaks, nad on kooli tulnud selleks, et sinna jääda, nad on 5 aastat koolis seda tööd teinud ja panustanud ja tahavad nüüd veelgi enam panustada, et kooli veelgi kaasavamaks muuta. Nii et selles mõttes me ei tahaks anda seda vanemõpetaja kutset lihtsalt niisama, vaid ikkagi tõesti neile, kes seda päriselt väärivad. Nii et kui teil nagu üldse kogemust kooliga töötamisega ei ole, siis vastus sellele küsimusele selle informatsiooni põhjal on ei, aga ühesõnaga jällegi, et vaadake kõigepealt üle oma haridus ja ikkagi äkki seda lastega töötanud seal ka, et siis me võime asja ümber vaadata. Siis on kirjutatud ja küsitud, et olen lõpetanud alushariduse pedagoogi eriala bakalaureuseõppes, hetkel töötan juba 5. aastat koolis klassiõpetajana, kas olen sobilik kandidaat? Vastavalt kriteeriumitele ei ole. Mina soovitaksin õpetaja kutse
taodelda lihtsalt õpetajakutse liidult ja pärast seda, kui see õpetajakutse on omandatud, siis olete küll sobiv kandidaat. et praegu vist need tähtajad on selleks õppeaastaks möödas, aga me ootame teid kindlasti järgmisel aastal õppima. Siis on küsimus personaalselt mulle suunatud, et kui on olemas kvalifikatsioon, aga ei ole konkreetselt lõpetanud just koolieelse lasteasutuse õpetaja eriala, siis kandideerida ei saa. Lõpetanud kunagi noorsootöö eriala hoopis, lisaks olnud lasteaiaõpetaja pea 11 aastat, tänaseks sellest 2 viimast aastat erirühma õpetajana. Noorsootöös ilmselt läheb sama asja alla nagu eelminegi, et tuleks ilmselt õpetaja kvalifikatsioon kõigepealt omandada oma töökogemuse põhjal. See on kindlasti tõenäoliselt ka võimalik, sest teil on väga palju töökogemust ja siis pärast seda on võimalik kandideerida. Ja siis on veel küsimus, et töötan lasteaia direktorina 6 aastat, mul on bakalaureusekraad kutseõpetaja. Kas ma saan aru, et minul ei ole võimalik kandideerida, sest ma ei tööta otseselt lastega, kuigi igapäevaselt on vajalik nõustada sel teemal õpetajaid ja ka lapsevanemaid? võin No, vastata. ja, ja et tegelikult te olete just see kandidaat, kes tegelikult meile väga sobib, kuna ütleme, juhist sõltub väga palju. Kui juht ise on kaasamise meelt, siis tegelikult ka see asutus nii-öelda astub sama jalga. Aga ütleme, kuna õpingute vältel siiski on vaja väga palju nii-öelda praktiseerida tööd ka nii-öelda selle grupiga, selle laste siis rühmaga või koolis selle klassiga, eks ole. Nii et sel juhul te peaksite mõtlema oma sellise tööpäeva peale, et kas teil on võimalik ka ütleme mingisuguse rühmaga mingisuguseid tegevusi läbi viia. Et juhina kindlasti te saate väga palju panustada, ütleme seal kaasava hariduse aines, mis tegelikult ongi selline asutuse põhine aine. Aga ütleme, kui on juba need õpiraskused seal koolis ja lasteaias, ikkagi seal on vaja nagu lastega tegevusi läbi viia. Et kui te leiate, et teil on võimalik oma töölauale ka neid asju sinna juurde panna õpingutest tulenevalt, siis te olete meile väga sobiv kandidaat. Et praeguse tingimuste järgi te sobite meile kandideerima, aga ütleme õpingute vältel, et ei tuleks välja see, et tegelikult te nagu juhina ei lähe sinna rühmaruumi üldse tegutsema, et see oleks vaja nagu enda jaoks läbi mõelda. Selge, aitäh, see nagu oligi kõige olulisem, et kas üldse on mõtet hakata asju ajama, sest ma olen küll 23 aastat kutsehariduses ka olnud õpetajana tööl, et varasemalt, aga praegu lihtsalt on läinud asjad nii ja teema on väga paeluv ja huvitav. Ka minul on endal olnud üles kasvatada erivajadusega laps, nii et selles mõttes selline asi, mis selles eas õppimiseks ja magistrihariduse omandamiseks väga-väga kõnetab. Nii et olete teretulnud meile kandideerima. Väga tore, aitäh. Siis on küsimus salvestuse järgi kuulamiseks. Usun, et need salvestused lähevad üles siis sellele samale lehele, kus te registreerisite infotundi, et kogu info läheb sinna. Siis oli küsimus, et Kadi rääkis oma bakalaureusekraadist ja sai kaasavasse haridusse õppima tulla. Ikka lasteaednikud, kellel on bakalaureusekraad, saavad asuda õppima, kui nad töötavad lasteasutuses, et lasteaias siis, et ikka on võimalik, see oli ka üks nendest tingimustest seal, aga oluline siis on, et töötate lasteaias siis ka. Ma kommenteerin juurde, et Kadi on selles mõttes nagu ütleme erandlik nähtus, kuna tema astus meile sisse oma lasteaiaharidusega, töötades lasteaias, et ta nagu vastas nendele tingimustele, ta vastas lasteaiaõpetaja kvalifikatsioonile, õpingute vältel ta vahetas töökohta ja vot sinna vahele enam ülikooli ei saa. et selles mõttes ütleme ikkagi vastuvõtu hetkel peavad olema need tingimused täidetud. Et siit järgmine vist tuleb nüüd ka see, eks ole, et see Mariti oma see, et on alushariduse bakalaureus, aga ütleme jah, et ütleme, et kui teil ikkagi on nii-öelda see alushariduse bakalaureus ja te töötate koolis, ja siis tegelikult mõelge just nimelt sellele, et ütleme, meie kaasava hariduse haridus on pigem nii-öelda teine magistrikraad sisuliselt. Ütleme, need, kes on juba kord õpetajaks õppinud 5 aastat, on koolis töötanud, saavad teise magistrikraadi. Või ütleme, lasteaiaõpetaja, kes tegelikult ju baka pealt on õpetaja ja võib ka sealt saada nii-öelda vanemõpetajaks. Need ongi nagu natukene erinevad suunad. Nii et jällegi me ei taha vanemõpetaja kutsestandardit kuidagi allapoole lasta. Me tahame ikkagi need, kes selle kutse saavad, päriselt seda väärivad.
siis on küsimus, et lõpetasin Tartu Ülikooli mikrokraadi laste õigused ja heaolu 18 EAP-d. Kas ainepunkte saab sisseastumisel arvesse võtta? Sisseastumisel me vist ei saa võtta, aga õpingute ajal võtaga võib proovida taodelda, et saab võib-olla koormust natukene vähemaks, aga selleks tuleb siis see võta taotlus esitada. Siis kui veel 5 aastat täis ei ole töötanud, kas siis veel ei peaks sellel aastal kandideerima? Ja noh, tingimused ütlevad, et peab olema vähemalt 5 aastat töökogemust, nii et selle kohta ilmselt peaks ikkagi jah, veel natuke kogemust koguma ja siis kandideerima. aga kui jällegi konkurss ei ole väga suur ja ütleme, teil on see 4,5 aastat olemas ja 5. ei ole, 1 aasta pealt kindlasti ei maksa tulla. aga ütleme, kui see 5. aasta on juba selline nibin-nabin, siis jällegi sõltub sellest, et kuidas kujuneb pingerida, kui palju vastajad saavad. aga Kadrian ütles õigesti, ütleme, et ametlikult seda tingimust hetkel ei ole, nii et tegelikult peaks nagu 5 aastat ikka olema praktiseerinud pärast diplomi saamist ja siis tulema meile õppima. Küsimus, kas Eestis ei ole mitte üks tasuta magistriõpe? Jah, aga seal on selline konks, et kui on möödunud eelmistest õpingutest vähemalt 2-kordne aeg, magistriõpe on 2 aastat, siis on võimalus uuesti kandideerida ja meil on 5-aastane töötamise nõue, seega see kvalifikatsioon ikkagi toimib, see sobib ja ikka on tasuta õppimise võimalus. Nii. Kas on veel küsimusi? Ei pea kirjutama chati, võib ka otse küsida. Küsimusi Kadile, Marele. No mul on üks küsimus siis. Mul on väga kirju ajalugu ja ma hetkel asusin tööle matemaatika ja klassiõpetajana kooli, aga eelnevalt on mul 20-aastane kogemus tantsuõpetajana ja olen lõpetanud Tehnikaülikooli logistikaalal, kus on väga tugev matemaatika, oli kõrge matemaatika ja Tallinna Ülikooli koreograafia erialal. Kas mul on võimalus kandideerida või ma pean minema mingisugust muud asjandust otsima? Kui tantsuõpetaja eriala, kui ta on teile andnud õpetaja kvalifikatsiooni, siis ja te töötate koolis ja teil on vähemalt 5 aastat töökogemust, siis see peaks vastama meie vastuvõtutingimustele küll. aga kui nüüd see logistika on ainukene omandatud haridus, siis ei vasta meie tingimustele, kuna me ikkagi eeldame, et see üldpedagoogilised teadmised on õpingute vältel omandatud eelnevalt. Veel küsimusi? kui ma võtan ka siis julguse kokku. kas me oleme hirmsad? mul on ka selles suhtes suht kirju ja naljakas kogu see hariduse osa. aga omal ajal peale keskkooli lõpetasin ma kergetööstustehnikumi ja peale seda lubati mul õpetajana töötada ja ma töötasin seal 89–96. noh, 7–8 aastat. Siis vahepeal olid lapsed ja nii edasi ja nüüd ma sattusin, nüüd läheb mul 4. aasta uuesti koolis. Ja peale esimest aastat läksin ma kohe sellesse teie poolt pakutavasse kursusele, õpilase toetamine koolikeskkonnas õpetaja abina või midagi sellist. Peale seda ma vaatasin, et see ongi täpselt see eriala ja kuna mul tõesti õudselt meeldis uuesti kooli tagasi tulla, alguses küll ainult asendusõpetajana, aga kohe siis sattusin ma põhimõtteliselt väikeklassi matemaatikaõpetajaks poole aasta pärast. Ja ma astusin ülikooli ja ma lõpetan nüüd pedagoogikat. Kas mul on mõtet saata motivatsioonikiri? Ja täpselt sama teema tohutult huvitab ja tohutult põnev ja nii palju mõtteid ja mu uurimustöö on ka selle õpetaja uurimuse 2023 baasil kaasava hariduse teema aga ma olen segaduses kahjuks. mina pakun välja, et kuna te olete pedagoogika õppekava, ma saan aru, et te nüüd sel aastal saate diplomi, eks ole?
et tegelikult see annab teile ikkagi, ütleme, et vajalikud pedagoogilised eelteadmised, nii et selles mõttes te ei ole nagu mujalt tulnud, vaid ikkagi olete nii-öelda pedagoogika inimene. Kas see kergetööstustehnikum, te õppisite seal mingisugust sellist, ma mis õppisin, eriala? ma õppisin rõivastu konstrueerimise modelleerimise eriala ja Mhm. pärast seda õpetasingi keskkooli tüdrukutele käsitööd ja põhimõtteliselt konstrueerimist ja õmblemist. Mhm. Aga ütleme, õpetajakutset nagu kunagi taodelnud ei ole nende täiendkoolituste pealt? Vot siis tulid need segaduse ajad, kus kirjutatigi, et tulge, tehke see õpetajakutse ära. Mhm. Aga siis ma just mõtlesin, et mulle tundub, et sellest õpetamisest mul umbes noh, on nagu küll, on ju, et ma iialgi enam õpetajaks ei lähe, et ma ei lähe seda kutset tegema ja ma ei läinud. Ja nüüd ma siin olen 4 aastat tagasi, kutsuti uuesti kooli. Noh, ja nüüd ma siin olen täis huvi ja jubedalt põlen, et nii põnev ja kõik on nii, noh, et just see kaasava hariduse teema tõesti on nagu ääretult põnev. No mina pakun, et te olete sellises hallis tsoonis, et nüüd No jällegi just, nagu siin eelmine oli ka, et jällegi, et ma soovitan kandideerida ja siis ütleme, see pingerida paneb nii-öelda asjad paika, kuna ütleme, me paneme igale tudengile nii-öelda punktid selle pingerea alusel ja siis juba on sellist natukene õnnemängu, et kui palju üldse konkursse tuleb, kui palju kandidaate on ja siis vastavalt sellele. Nii et just. kõigepealt edu teile siis pedagoogikaõpingute lõpetamisel ja siis Ja, kandideerige. Et see diplom peab kindlasti eelnevalt olemas olema, no jah, ilmselgelt. kus te pääsete. Jah, ei, no väga hästi. Ma vähemalt siis saadan motivatsioonikirja, kandideerin ja vaatame elus edasi. Aitäh! nii, kas on veel küsimusi tekkinud? ma korra küsiksin selle õppekava kohta, et ma vaatasin, vabaaineid oli 6 punkti ja siit jutust kõlas läbi, et te soovitate elu. Kas see on nagu raudpolt, et kui ma tutvusin õppekavaga, siis ma vaatasin, et võib ka muid üleülikoolilisi aineid valida? Et kas see elu on oluline, et noh, ma selle olen korra läbi teinud. Ei ole, elu ei ole oluline, aga lihtsalt ütleme, et kuna meie Tallinna Ülikool on nii-öelda selline elu lipul olev, seda kusagil mujal ülikoolis ei ole ja tegelikult 95%-l õppekavadest on kohustuslik. Nii et tegelikult me nagu soovitame valida elu, aga vaba aine on teie vaba valik. Ja ütleme, samas te võite ka, meie õppekavas on see ka, ütleme, neid valikaineid on rohkem, kui te peate võtma, et te võite nii-öelda meie õppekava võtta rohkem valikaineid ja saate selle arvelt siis tõsta pärast selle vabaainetesse ka. Nii et elu on soovitus, mitte kohustus. Aga te võite mõelda selle peale, kui te kord olete läbinud, et võib-olla tahate ise seda elugruppi alustada, et panetegi oma meeskonna kokku ja olete ise nagu see elugrupi juht, saate võtta just sellise teema, nagu teile huvi pakkuv on, komplekteerida sellise meeskonna, nagu teile huvi pakkuv on ja saate hoopis sellise projektijuhtimise kogemuse ka võimalus. Noh, mõttekoht, aitäh. Palun. Veel küsimusi? Tundub, et ei ole. Et kui teil tekib veel küsimusi, siis saab kirjutada nendel kontaktandmetel, mida ma ennem jagasin ja siis ma soovin teile edu kandideerimisel ja kohtumiseni suvisel vastuvõtueksamil siis. Kõike head. Kõike head. Kõike head. Head aega. Head aega.